Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama gue Hendra di channel Berbagi Hobi. Dan di video kali ini gue akan berbagi informasi soal raket dari Li-Ning. Oke, sebelumnya gue mohon dukungan dulu untuk channel ini dengan memberikan like and subscribe. Untuk yang udah like and subscribe, gue ucapin terima kasih banyak. Semoga selalu diberi kelancaran, kemudian juga selalu diberi kesehatan. Kita lanjut, di video kali ini gue akan berbagi informasi soal raket Li-Ning WS72 atau Windstorm 72. Raket ini mempunyai spek berat kosongan itu 72 gram sesuai namanya. Dan raket ini mempunyai material fiber karbon. Kemudian panjang raketnya 675 mm. Fleksibilitas dari batangannya atau shaftnya ini fleksibel. Kemudian balance-nya ini termasuk head heavy dan gripnya kategori Li-Ning masuk di S1. Beratnya setelah gue timbang secara manual dengan tambahan senar BG66 Brilliant dengan tarikan 27 digital, walaupun secara spek bisa sampai 30 lbs. Kemudian juga gue tambah grip tipis dari Ibuki, beratnya menjadi 81 gram. Bener-bener raket ringan. Jadi walaupun udah ditambahin senar dan grip, beratnya tetap ringan, 81 gram.
Dan seperti biasa, gue akan berbagi informasi soal raket ini dengan sistem scoring. Yang pertama, untuk soal power. Dari pengalaman gue pakai raket ini, powernya cukup mumpuni, dan gue beri nilai rentang 8,5 sampai 9. Mungkin gue kasih nilai itu 8,7 untuk powernya. Karena walaupun ini raket ringan, ini bisa mengeluarkan power yang cukup atau sesuai dengan kebutuhan gue. Jadi untuk pukulan-pukulan lob itu oke banget. Kemudian untuk skor selanjutnya adalah untuk defense. Untuk defense-nya gue kasih nilai skor 8,5. Karena raket ini ringan, jadi sudah pasti raketnya enak banget buat diangkat, walaupun dia masuk kategori HTV, tapi karena dia masuk kategori raket ringan, masih enak untuk melakukan defense. Dan untuk scoring selanjutnya adalah untuk control. Untuk control gue kasih skor juga 8,5. Jadi raket ini masih enak untuk pressing bola di depan atau ngarahin bola ke pojok kiri atau kanan. Dan masih bisa juga untuk drop shot, kemudian juga untuk netting, raket ini masih oke. Kemudian untuk skor selanjutnya adalah untuk drive. Untuk permainan drive, raket ini benar-benar enak banget. Didukung grip yang kecil, kemudian juga ringan. Raket ini enak banget untuk main cepat. Kemudian juga dari grip yang kecil ini sangat enak banget untuk kita pindah posisi tangan. Jadi kalau misalnya dari forehand, pukulan lob, atau kita berubah posisi tangan untuk backhand, ini enak banget dan sangat gampang banget karena gripnya kecil. Kalau bisa didukung sama grip yang nyaman. Jadi kalau lagi manuver-manuver itu raketnya nggak kelempar, jadi masih bisa dipakai. Kemudian untuk scoring untuk smash dengan raket kategori HTV, raket ini juga cukup mumpuni. Gue kasih nilai skor 8,7 juga, karena buat smash oke banget, cukup bisa menukik, tapi dengan catatan power kita juga cukup mumpuni. Jadi kalau misalnya powernya kurang, ya kurang juga gitu. Tapi at least dengan kategori raket yang HTV ini, dengan power yang cukup mumpuni, paling enggak smash kita cukup berbobot, jadi nggak lemah-lemah banget. Oke, jadi untuk secara keseluruhan raket ini itu overall ya gue kasih nilai 8,5-an. Karena tadi ada beberapa skor gue kasih 8,5, ada juga skor 8,7. Atau mungkin bisa jadi mendekati 9. Dan ini versi gue gitu ya. Jadi raket ini untuk siapa? Raket ini bisa dipakai oleh, gue rasa bisa dipakai untuk semua pemula. Karena raket ini benar-benar ringan. Tapi nggak ngorbanin dari sisi power. Jadi untuk dipakai ini enak banget. Tapi ada tapinya. Raket ini harganya luar biasa. Dan dari searching yang ada di toko-toko online ataupun offline, raket ini dibanderol sekitar 1 juta lebih. Dan gue beli raket ini itu nggak baru. Jadi gue beli raket ini itu second. Ya udah otomatis harganya di bawah itu ya. Bisa dapat mungkin di harga di bawah 1 juta. Tergantung dari kondisi raket dan tergantung dari kita negonya. Oke, untuk video kali ini gue rasa cukup sekian. Jangan lupa memberikan pengalaman kalau yang sudah pakai raket ini, gimana rasanya? Silakan berkomentar. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.